So this is for Isabel. And this is for and this is Hey guys, now we're making videos for the organization's communications department for them to share what they're doing to help students in their city. And as you see there, that's the head of our NGO. And now he's giving the history of the NGO. Je m'appelle Love Aludeux, je suis nigérienne et je suis étudiante à l'Université de Lyon à l'association. Bonjour, aujourd'hui c'est toujours le premier jour de collecte à Telem Assurance pour ESOP. I'm going to take you guys to our collection box so you see what people have donated today. See, we also have something leading students, leading people to come donate to. Dans la boîte, aujourd'hui c'est le premier jour, mais les gens ont déjà commencé à nous donner des choses, produits. Et en plus, pour les personnes qui ne peuvent pas aller faire les courses, for people who can't go shopping, they can always donate some money over there to the lady at the front desk, and then she goes shopping for them. So j'ai donné une liste des produits pour les étudiants. J'ai donné une liste de produits over there. That's one of the ladies assisting us. J'ai donné une liste de produits que les étudiants cherchent toujours à notre ESOP, mais qui ne sont pas toujours disponibles. And just to say goodbye, I'm going to show you again our branding there and Telem's branding. So this is a beautiful collaboration. C'est une collaboration très intéressante pour le bien des étudiants en précarité à l'Université de Lyon. Au revoir. Bye bye. So guys, we're leaving Telem now. We're leaving Telem now and we're going back home.